Iya, sepi amat ini pos yang dijagain ya, kerjaan yang jaga apa ini ya? Elah, oh, belum kita mampir, lah kagak ada pisan yang jaga. Lah mana ya, sapam? Buset deh, kagak ada pisan ngomongannya. Hadir, hadir. Eh, ada. Ada dong. Lah mana pos sampai lu tinggal gini? Lah coba itu kalau gua gondol kipas angin nih. Coba kalau gua gondol, kalau panasan lu. Patroli, habis patroli. Oh, patroli habis keliling-keliling. Keliling. Nah, rumah-rumahnya mah enak aja keliling ya, biar katanya adem tumben ya, lagi panas, Lagi dikasih adem. Lagi dikasih adem ya. Ngomong-ngomong ceria amat yang muda, gajian lu ya? Habis gajian, 2M. Buset, lah 2M, lah Iya. banyak. Ember. Eh, buset deh. Ngomong-ngomong kalau jaga emang sendirian ya, kagak ada temennya? Gak ada. Ini ada Bang Kijoy namanya. Oh iya, Bang Joy ya. Bang Joy. RT Teladan. Teladan, teladan. Iya. Ngomong-ngomong kalau malam rada serem kali ya, kalau jaga sendirian. Suka ada yang nemenin juga. Kadang-kadang itu, tuh orang apa-apaan itu yang nemenin. Ya, makhluk begituan. Oh, makhluk halus. Makhluk begituan itu Oh, ya. yang kata-katanya tembus tembok. Iya. Lah, yang kerjaan tukang tawa itu kalau nongolin. Kerjanya nakutin doang. Yang nakutin doang. Sama ngetawain. Ngetawain ngasih rokok mah kagak ya. Si kopi kagak. Ngasih kopi kagak. Perut lapar ya Perut kan. lapar bagian nasi kagak malah ditawain. Tawain malah sama dia. Yang biasa malu sama dedek gitu. Malah tidak ditakut-takutin ya. Ngomong-ngomong mah aman aja di sini ya. Aman terkendali. Nah, kalau masih ada yang jaga mah ya, Aman. Warganya pada tentram, pada akur ya. Warganya aman, tentrem dia. Aman ya. Tinggal perut kita aja kalau malam dah tentram apa kagak gitu. Nah, itu dia. Iya, kalau duit masih ada bisa kita beli nasi. Ya kalau kagak tuh janun aja janun. Udah, Gitu. bengong. Bengong ya, diem ya. Celangak, celongok, celangak, celongok ya. Bengong panjang lagi bengongnya. Eh, buset. Lah, oh, ada manggil lagi apa-apa aja noh. Siapa noh? Biasa. Anu apa namanya kurir. Oh, kurir. Nanya orang kali itu. Iya. Nganterin paket. Ngomong-ngomong lu jadi bikin surat-surat? Jadi, Jadi. Oh, mau nikah lagi rencananya? Iya nanti rencananya ada. Ada rencananya ya. Nah, ada niat lah. Ada niat ya. Iya, yang penting mah niat dulu. Niat ada kesempatan hajar. Hajar terus. Dan ini ngomong-ngomong ntar lu sampein sama Bang Chandra ya. Tadi RT kemari gitu ya. Oke. Bilang ntar malam suruh nganterin gua ke rumah Pak RW ya. Oke. Gua mau ngurusin sesuatu dah sama Pak RW dah. Ya. Oke. Ya, gua tinggal dulu ya. Assalamualaikum pemirsa. Tetap semangat ya dalam menjalani kehidupan. Dan harap dimaklumin lagi nih kalau ayo bikin konten apa namanya gambarnya kurang bagus, apa suaranya kurang bagus, apa suara truk masuk, apa suara motor masuk, harap dimaklumin. Jadi juga namanya bikin konten ala seadanya ya, memakai handphone. Dan jangan lupa nih terus pantengin channel Aye dengan judul-judul kocaknya dah kalau kata kita. Yang cerdas pasti nonton channelnya Bang Joy Kampung Hutan. Uhuy, au. Pak, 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 pak.